Taubatan nasuha, pintoe syurga terbuka lebar. Syaitan terbelenggu, nyoe bék salah muphom. Na ureuëng geupeugah-peugah, ureuëng nyang geupeugah syaitan ka geuikat lagoe ureuëng kok brok akai lam puasa. Syaitan ka geuikat lagoe, ya awak hana puasa, ikeue-keue tanyoe jieb ié. Ingat, godaan kita itu empat. Syaitan, nafsu diri, godaan dunia, godaan manusia. Nyang geuikat syaitan saboh, lhée boh teuk mantong sajan teuk. Nafsu diri heuet jiwa, nyang keudua godaan dunia, nyang keulhée godaan manusia. Nyoe godaan manusia nyoe leubeh hayeue bak Iblih. Meuseu malam nyoe tanyong lé awak sampoe rumoh teupeu lé ngon na kajak teurawéh. Reuncana lôn nak jak, pat kajak. Ho, meunoe gampông nyoe, gampông pat ék tajak, aku lembée-lembée mumbek kajak ari. Nyan Iblih nyan. Walaupun hi ureuëng, Iblih beurujut ureuëng. Nyoe nyan, hana peue neukhém, si nyoe. Hi sagai ureuëng. Hati-hati, nyang keujeuet, nyang geuikat saboh, lhée boh mantong wét-wét. Meunyoe meunan jaga beugét.